Arakan की धरती अल्लाह की अमानत है। अबू अमर जुनूनी है हमारा रास्ता। Eçé bidiyó dehódde, iín óiye de RSO ókkol. Yiánor mutallek eçé nisottú lekédde, RSO party zennú asé, accá madamma ókkol, itaráre Bangladecór BGB hoódde ítara fúñi di raikké dé. Ítararé mane aibálla, zaibálla mane ítarar andare boinné zen, ítararé firi gorí di raikké dé, e Rohingyar party RSO. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati zedún asó beggúnore salam dilottu dua hás gorí onorár montú házir ói giyé báiyain. Alhamdulillah, cukuriya. Allah pakor beci beci cukuriya gorir. Aziya yó onoráre beca beci kúcir hóbor hoiyum buli acá gorir. 12 mac 2025, 1 tarikór diri aijja, Disemboror. Hotá ekkán dár gorí dibou, beci kúcir hóbor faiyí to aijja. Aijja tuáñráre lai haça kúcir hóbor hoiyum, onorá cúndor gorí ore fúni faribá. Baf báiyain, maa boinain, Bangladecót asó de hétara yó, Arkanot asó de hétara yó. Aziya kessú tuáñráre cúndor gorí ore kessú hotá buzái diya zaibou. Tóile lamba cíyar babote aziya kessú hotá hoó zaibou, onorá cúndor gorí ore fúni faribá. Yiántu yar age beca beci añára nizor bát hái, nizor foicá hóros gorí tuáñra Rohingya zatilla beca beci guzori diye nile kessú hotá. Iín añí onoráre aijja share gorí diyum buli acá gorir. Te kiyólla engori dekíle báiyain, duniyai yiánor mazé hókkan hók zodi dahái no zai dekíle, tuáñra ocántir mazé, ferecanir mazé fori zaiba goi de, hétolla onoráre hotá iín zahir gorí dibolla aiccí. Kúcir hóbor báiyain, aijja kúcir hóbor fúni fariba. Onorá cúndor gorí fúniyo, añí tuáñráre asté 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 ekkán ekkán tuáñráre cúndor gorí clear gorí diyum, onorá cúndor gorí fúniyo. Tóile añí hotá cúru gorí felaiyum, hotá lamba no goijjum. Foila cúrur mazé Bangladecór héntulóti cúru gorí Arkanot zaiyum. Arkanor Copuror mazé Allar din sára sairgán fañsgán zagar mazé Mog bagi no maredde zaga yó nái. Bormar militariye no maredde héndilla zaga ekkán bad nái, iínor babote kessú hotá hoiyum. Ar Arkan Rohingya Salvation Armyr babote faille olfo gorí onoráre icára diyum buli acá gorir. Hás gorí báiyain tuáñra cúndor gorí ore fúniyo. Foila cúrur mazé cúru goijjum de honónto engori dekíle. Honónto cúru goittam. Eçé goru sur hodún dóra háiye. Te goru suror yiántulóti cúru gorí, entú só tuáñra. Yiántu só. Dhakottu dekór fálla onorá. Bolod hodún dóijje de, no bolod dóijje de. Buzí faijjó né? Toi iínoré bolod kiyá hoó foré, iín de Rohingya fálla. Toi itaráre bolod kiyá hoó foré? Kiyólla bolod hoó foré de yían cúndor gorí fúno. Bangladecór kemfor mazé asó de, kemfor mazé zindigi gorí fuain fúço de, taráre cúndor gorí hoóidde. Ar Rohingyar lidar ókkol de, Rohingyar parliament bainná de, tará yó fúinno. Gaar mazé bazáiye hotá hoóidde iín. Tor maaré Moge uiththé né, tor maar fiçór uiththé né, tor bóinor uore uiththé né, tor maar uore uiththé né. Te tor maar uore uiththé, tor bóinor uore uiththé. Toi eçé cémodor boska gura, ek but cémodor boska háiddo óite, cémodor boska óite, te Mog bagire foóñsai ká do. Tuáñra duniyar muúntu, duniyar international law loi Mog bagire de Bormar military re bisar do no duniyare. Te bisar do de tuáñrar maar uore, tuáñrar bóinor uore Mog bagi uiththé de hín, tuáñrattú foóñsai ká zagói. Mane ki? Óran begairotor fuain. Ói, corom sára, háiya sára maincór fuain. Giya keén laiggé? Keén laiggé la? Itará entú mal samana de. Ar motto héntu goru, Rohingyar goru ókkol Mog bagiye dóri félai dibo. Dóri dóri bañdí bañdí loi giyói de, dola gorí félai de, 10, 15, 20 héinle héinle goru ókkol Mog bagiye dóri dóri ore gólai félai de Rohingyar mal sompotti. Arkan Rohingya Salvation Army re no diyóre Mog bagire beggún gosá diyó de. Tuáñrar goru ókkol ya entu goru aní fargara, eçe fargara, entu de asé sem eçe óite mal óite baba zeto dilla bazo mal óite zeto dilla háiddo ókkol lage ín beggún Mog bagire foóñsai dor. Mog bagire tuáñrar mare dile niki, niki tuáñrar mar uore no uçe? Tuáñrar mar uore no uçe falla? Niki tuáñrar boinor uore no uçe? Hotá ekkán zunne faiba tuáñra. Kiyá? Hotá zunne faiba de, hotá héinle mikká modde. Toi itara eçe leikké de, leikké de, Rekan trenir hikká, sem odor boska ókkol héinle mal samana ókkol loi zadde héndilla Nobolotore BGB ye dóri félaiye hoódde. Sóntu. Hotá buijjó né? Tóile añárattú hotá iín kiyólla hoó forer? Tuáñrar mare, tuáñrar bóinore Hoinyasirir mazé Mondur Cinafattir fosúntu cómola maiyafuain óite, há? Drone mariyóre mari félaiyé de Hoinyasirir mazé, gonar mazé ítara háñc dórer. Duniyai háñc dóijje de, háñc no, 3000or uore hoó. Toi híinore Mog bagiye mari mari haçi haçi nizor hoicca hoicca maa boin ókkolore rep goijjé de, zena goijjé de, tuáñrar gaar mazé na mazé, e doiyus ókkol. Hé begairotor fuain ókkol, gairot sára maincór fuain, Mog sudor fuain ókkol, tuáñrattú háiya corom nái? Tuáñrare goruye sudi zonom diye né, niki tuáñrare Moge sudi zonom diye? Iín ki goródde tuáñra? Há? Arkanor mazé tuáñrar goru sóol beggún Mog bagire di, héndilla goru sóol Mog bagire héçe Bangladecor mazé aníyore besiyore entu mal samana loi zaibolla, entu sówa, entu sówa cúddori goru, goru iín Rohingyar goru ya. Sówa entu eçé sówa. Há? Arkanor héntu Rekan trenottú Bangladecor mazé góladde añctúa goru. Eçé ezzon goru, tuáñra ezzonor bákot uggúa uggúa goru ya. Goru héçe ezzon ekkana hom foijjé deri, eçé bolot ekkana honnúa lula mikká moiya hona óibo. Añctúa bolot, nouwa bolot, ar Rohingya bolot nouwa, goru bolot nouwa, Rohingya bolot nouwa, fuan fuana. Iín héntu aní hóbor goiye hóbor hoódde muzí hoóidde. Héntu goru aní eçé besi, entu mal samana loiyóre besi zaibar mazé, entu goru gún dóri félaiye, entu goru anódde paçi ítar beggún uggúa ya, entu odún fargaradde hítararé dóri félaiye. Bangladecor BGB ya ekkán. Ar ekkán asé mamala, zoilla diyar mazé hókumot goródde héndilla ekkán BGB, tuáñrare daháiyum, fúnaiyum, onora fúni faribá. Hotá ekkán gat bazi loi giyó, onora cúndor goríyore zani loiyó, sini loiyó. Lamba ciya, lamba ciya, ó lamba ciyar masala. Toi híyano incállah hotá hoiyum, hotá ekkán gat baijjé dóri gile, ekkán hanzam mariyóre cúndor gorí fúniyo. Ei begairotor fuain ókkol. Mog loiyóre tuáñrar baf maiye tuáñrare zuzzaiyóre fúçaiyé de héndilla Mogor sudor fuain ókkol. Tuáñrare hoóidde. Bangladecor kemot lamba ciyat asé de tuáñrare hoiyum de. Tóile yián goru entu aner, yián fúrai di. Entu de asé semet, mal, soil, dan, zeto dilla lager, suna óite, sigaret óite, tel óite, zeto dilla bulot ókkol lage, zeto dilla háiddo ókkol lage, hín beggún Mog bagire entu loi zai dór. Tuáñrar mar gar uore fittere gungi din fora giyé sudanir fuain tuáñrattú. Añárattú de no fora. Añárattú de no fora. Añárar bafore mari félai de. Moge maijje de, Moge military maijje, Moge furai diye. Añárar mare, añárar bafore maijje de hétolla. Tuáñra Rohingya buli hoi Serangor din nam diyóre táikko kiyólla? Sudanir fuain tuáñra táikko kiyá? Begairotor fuain ókkol tuáñra táikko kiyá? Háñki beçir fuain ókkol tuáñra duniyar mazé lungi fini táikko kiyólla, begairotor fuain ókkol? Ei Mog loiyóre zuzzaiyóre fúçaiyé de maincór fuain tuáñrare hoóidde, beggúnore hoóidde no. Ziíne Mog bagire mal der hétarare hoóidde. Tui mone hoilé leader ógoi, mone hoilé president ógoi, toré hoiyúm de. Tui Mog bagire mal no hána de, hétara hoóidde uçá. Aññí toré online mazé hoóidde, tui yó hoói ai. Aññí Mog bagiré mal diyum, tui ki goríbi dé, tottú kalla hoó foré héen hoói ai. Ai beça óile hoóiyoré lamiyóre niye diyoré ai. Tottú hoddúr héça mazé, tottú héça mazé hoddúr kail kasai de social media mazé lamiyóre ai. Toré hoóidde, toré, toré, toré. Tui Mog bagir funda fua, zollot fua, zetará asó, zetará hoóidde. Ín ki goródde tura? Rohingyar gorugun bañdiyé aníyoré Bangladecót besibi, entú de asé cemedher de folana WY aníbi, entú besi kiniyoré Mogoré ze dibi goi, Mog dórom mikká óile maa boinor gaar uore uçíbo. Hé né? Héen gorí féla de hoódde né? Endilla de hóbor asé, Rohingyaye Rohingyar maa boine Mog bagiré loizai loizaiyóre itarar foran basai de héndilla de asé. Zana gorar diyóre itará rasta kúille de, WY rasta kúille de, héndilla uddá Bangladecor kemor mazé asé hoódde. Tóile aññí izzot olla buli ere haró maiyafuain, hon kemor maiyafuain, ín aññí hoóir. Añáre hín ziín buzáiye hín hoitó saidde. Hoódde bái, hín de cóñço mamela, yattú aró dhoóñr dhoóñr mamela asé hoódde. Maiyafuain dóri dóri Malaysia loi zar buli buli hoói, Mog bagiré 10 zon, háñt zon, ancto zon gosá diyé de héndilla asé hoódde. Loi zadde hoçé Malaysia, diyé de haré Mog bagiré. Hotá buzí faijjó né? Mog, maiyafuain ínorár moto but kóraf ói giyé buli arekkán to fakka raiyóre hoódde Bangladecor kemor mazé ek mac, dui mac, tin mac rakíyóre baade Bangladecor mazé foóñsai diyé de héndilla asé. Ó begairotor fuain, toráttú gairot nái, torá doiyus, toráre hono doiyus zonom di fúraiyé né? Hé? Háiyo bonor fuain ekká, toráttú háiyo bonor, háiyo bone hami félai no zar de. Tóile báiyain, yián buzí faijjó, cemedher kam fúraiyé, yá baade asté asté hoi, lamattú kada, ziyán niki Naittam farar uzu uzu uçóni asé, uçóni lamattú uggwá zoilla diya asé, zoilla diya, lal diya, zoilla diya. Zoilla diyar mazé hókumot goródde héndilla uggwá BJP. Onoráre daháiyum last part or mazé, onorá sai faribá. Ehón zaiyum gorí hoçé en gorí gile, onorá cúndor gorí saiyó, fúniyo. Ehón zaiyum de hoçé en goile, Lambacíya. Lambacíyar mazé age ekkán bari goríyore ho second, 33 second. 33 second ekka age clip fúno, clip fúni bade lamattú tuáñrare hoiyum aññí. Bangladecor mazé zedún murubbi asó, zedún leader ókkolor, leader ókkole fet baijjé de zetará duñror, leader ókkole zetará niki parliament bainno, hátara cúndor gorí fúnis. Tuáñra Bangladecor mazé iín kiyólla? Lambacíya hoóde yián Bangladecor kemor bútore no niki, yián Bangladecor giya bas sora fe gore niki? Fún saála. Entú sa. Entú sa. Mog bagir uwe zun hodún gura fua itar uddá Mog bagir bazuka diya diye de Lambacíyar mazé. Toi tuáñra dhoóñr dhoóñr munazara goródde, moloi ókkol óite, mackor ókkol óite, toi tuáñra ki ar kiyólla goródde? Tuáñrar Bangladecor kemor mazé, Lambacíyar mazé zodi ettót táko ókkol, age clip fán fúno. Clip fán fúno age. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hubbul watan Arkan gurub, keén asó? Añára duijjone bála así, alhamdulillah, bála así. Toi yián to ekkán voice loiyóre hodún hoór sóbile tuiyó. Bó Lambacíya dóra háiye diya, Mog bagir loi diya hoór. Voice ma hoódde fúniba onora. Rohingya Mog bagire hoór dún oti gorí de sone. Mog bagire eti hamar diye de, kore, kemon hoór loi diya. Mog bagir loi bóle hoór beci dóla Lambacíya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fúni faijjó né? Lambacíyar mazé Mog bagir bazu siladde, Mog bagir loi bóde di diyóre. Só, entú de añára dhakottu só. Toi añára dekí de hín no hoitám né. Tóile tuáñra zodi héçe zodi Lambacíyar mazé zodi Mog bagir bazuka diya bóle tuáñra Arkanot zogói na, tuáñra héçe Bangladecor kemot ki? Ar tuáñra ziín niki Bangladecor mazé ziín niki murubbi ókkol, tuáñra murubbi kiyólla óiye de? Tuáñra kemor mazé Mog bagir loi fight goríbolla, Bormar military loi fight goríbolla, tóile tuáñra Mog bagi hodún eçé Lambacíyar mazé golai diyóre, tuáñra kiyór bisar goródde, tuáñra kiyór hókumot goríbolla duñrodde, Rohingya leader? Ó Maulana Sadullah sáb, iín ki? Corom no lage né tuáñrattú? Tuáñra nize bade hoón no né, duniyar international media mazé lekí edde zubane hoón no né? Añárar Maulana Sadullah sáb, tuáñra ekzonore hoóidde, tuáñra hoói farim de Allah hoóidde, utarare hoilé mottor héen maribálla manúic niyala dibo. Héndilla maribálla manúic niyala dile de héndilla Bangladecor kemor mazé fúlor sára, mulor sára duñr duñra de héndilla deikká tuáñra híine de asé, bar gorí ki age tarattú agor WY cúnar tiya, Naitóu dahati gorí dil loi de tiañ hín beggún accíl to, hín loi de maincóre húmki de, Bangladecóttu tái de. Hotá buijjó, tuáñra hoitó saidde, Maulana Asadullah sáb, tuáñra hoitó saidde, hín ki? Bangladecór kemot ke Mog bagir fuain, Bangladecór kemor fuaindor gaar mazé Mog bagir logo diye mazo gollám Bangladecór kemot. Tuáñra ar hare bucá dódde tuáñra? Há, tuáñra Bangladecór kemor mazé Mog bagi goille de híinor bisar gori no faro, tuáñra Rohingyar bisar kengori faiba tuáñra? Tuáñrattu nizottú bisar nai. Tuáñra hoódde añára bisar sair. Añára peace aníbolla sair. Kiyór peace? Híinor Mog bagi golai de. Mane ki? Hotá arekkán golot óile hoi aiccó. Tuáñra Bangladecór kemor mazé Mog bagi golai di, Mog bagir bazuka di, Mog bagir bouta, eccó maijja bazuka dite dite, guñça 100 zura, 500 zura bazu dite, illa tak tak gori gori dite, endilla dite, dahai bar dite gele, to tuáñra kalla eçe ar Rohingya leader buli hoire, tuáñra kalla amotto duniyar muúntu añárare Mog bagi edde Bormar military ye, añárare maa boinore rape goijje, zena goijje, rape goijje, folana goijje, dosana goijje, añárar mal sompotti hári loi félaiye, héen kalla goró? Mane ki? Corom no lage né? Corom laga foribo to. Buijjó né? Corom laga foribo to. Nizottú nize corma foribo to. Tor maare hoor olgaiye de, tor boinore hoor olgaiye de, gola haçi diye de, oinot fura diye de, Moge military ye, tuáñrattú iín gairot nai? Ei begairotor fuain ókkol, Mog bagir bazuka dódde begairotor fuain ókkol. Bade maccá hánki ókkol, sóor fuain ókkol. Mog sudar fuain ókkol, Moge zonom di fúçaile tuáñrare, Moge sudi zonom di fúçaile Arkanot zas na fúçe. Begairotor fua begairot, doiyusur fua doiyusur. Gadar fán gada ókkol, zona Arkanot zona. Mog loiyóre gunza, fúañti gunza goijjé na. Tor maare, tor bafore, tor boinore, tor egana goijjé re. Hote mote zena goijjé din fora giyé no uçai. Biyakkolor fuain ókkol. Bangladecór kemor mazé uçá, Mog bagir loi uçá, entu goru aní, goru, Mog, Rohingyar goru gún asé, besi ore Bangladecór mazé, entu de asé, cement óite, soil óite, mas óite, zeto dilla lage, cigarette óite, beggún Mog bagir loi zeto mas zamai niki, tuáñrar mas zamai niki, Mog bagi? Loi za re, loi za. Tóile tuáñra mane ki, Arkanor mazé asé de tará tuáñra hári no fare goró, en gotte Bangladecót tará dine ki goró de tuáñra? Corom nai? Tuáñrar maare hoor olgai dine corom lage né? Gaar mazé baze né? Moge hoor, afore ei hoor tulle din tuáñrattú corom no lage? Gaar mazé no baze? Zena gori, rape gori gori mari félaiye de. Ekzonor uore ekzon, 10 zon, 15 zon zai de rape goijje din tuáñrattú fora giyé goi. Tuáñrar mara doiyussanir fuain ókkol. Tuáñra zañça goron, tuáñrar botton sai sai, tuáñrar zañça goron, kuallan sai sai ere. Fosar fuain fosa ókkol, tuáñrar Mogor zonomor fuain ókkol. Tuáñra kiyólla musolman buli Rohingya tala táikko suda. Mogor ore zagois na, zagois na, tui surgu surgu zagói na tuáñra. Zine niki Mog bagir fuaindor uore tuáñrar Mog, in Mog loi gun zaire furai de wala fuain. Gura fuain tare kiyólla Mog bagir bazo gadiya diye de. Ó Mog bagi Arkan azad gori felai de tolla. Tuáñra loi zaibe hoi de wala. In zurur noi asé de obo, manúic in. Há? Lamba ciya, lamba ciya. Ei Bangladecor kemor mazé hók sodde tará, inore tuáñra sisai gorí niyalo in. Honne honne ham goitto faijje de, honne honne ki goijje de, in saik goille beggún niyali ói zaibe. Lamba ciyar mazé ki goródde tuáñra ore? Koumottu uñsai háibolla Rohingya leader banodde na ore? Há? Ar Rohingyar moloi ókkol ódde no, maze maze thaime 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 neli neli ki hoó de hori mari ore Mog bagi ódde kemor bútore golai tuáñra hi no dekó niki tuáñra? Há? Hi no dekó? Ui te ekkán gan gail de híyan de dekó tuáñra. Ende hol hoi, hol hoi, hol hoi, hol hoi, ki aille rile ri, sina, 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 dudor ka dud, fundor ka fun, gazor ka gal, sinar ka sina, hengor hengor lar de hín de tuáñra hítar hotá to holikke no. Há? Zar zar ka tete lar no, maiya mainde Bangladecor kemor maze. Yiánor ka yián larer, yiánor ka yián larer. Zar zar ka tete lor de, endilla gori gori midilim bai bai gan gar de. Hínor hotá de tuáñra no hoó, ore Mog bagir fucak fine de hínor hotá no hoó, ore zin gom asé hínor ke tuáñra tengge dawot diya ore. Há? Hotá hoile bái en gar uri zaibe, cukuriya lamba zaibe hotá. Buzí faijjo, lamba ciyar halot buzí faijjo. Cúndor gori ere dama gorlo. Buzí faijjó né? Baade yala de asé, yián tókka de añí onoráre Bangladecór Teknaf elakar ziyán niki dúnduimma félaiyóre baade uçúr boro toilir uzu uzu ziyán niki uçúni asé. Yíanor uore tíaire Arkan bukor bútore gole gai, Laldi óite, Bentu Ferampur óite, Kulabil óite, Cóñço óite, Borgodil óite, Bura Siddapara, ín beggún feçor bútore engori dahá za yá. No? Toi zaga yíanor mazé ekkán zoilla diya asé. Yíanor mazé añára Rohingyaye, Rohingyar mujahid ókkolore Bangladece, mane ki, héndilla akkuare diye hoódde, héndilla ekkán video onorá dusó, añí onoráre, tuáñráre bari gorí ore, tuáñráre ki gorí dahái. Báiye, soóntu. Añí inor sual zuab añí no diyum báiye, kiyólla añí dile mottor hotá motto añár ma baf háitto no dibo, in añára hoi fari. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yián tó uggwá video clip, zennán mui icára diyum, tarík óilde November 30 tarík 2025. Ibá media yar age no dekí. Baral eçé video dekódde, iín óilde RSO ókkol. Yiánor mutallek eçé nizottú lekédde, RSO party zennán asé, accá matamma ókkol, itaráre, Bangladecór BGB hoódde ítara fúñi di raikké dé. Ítararé mane aibálla, zaibálla mane ítarar andare boinné zen, ítararé firi gorí di raikké dé, e Rohingyar party RSO. Íba Teknaf hoódde, Teknaf cóoror elakar uggwá doriyar mazé diya bóle, Joliya Dip bóle ki, Joliya Dip. Íbar mazé aáza goródde ekkán foto en hoód, aáza goródde ekkán video. Te ítara aáza gorí farer kiyólla, yián óilde main sual. Te eçé lekédde ítararé Bangladecór BGB hoódde ítara fúñi di raikké, ítararé mane firi gorí di raikké, ítararé taáwun raikké. Mane ítara banaiyé dé RSO party re. Te ítara hétolla, hé, aái zai faredde Bangladec loi adde, Joliya Dip hoódde íba loi ítara aái zai faredde, en hoi likké dé. Dekó din Joliya Dip loi zadde aiyé dé. In har ejazot loi, ó BGB hoódde Bangladecór ítara, ítararé endilla firi gorí di raikké dé hoódde. Dam zane? Fori faijjó. Arkana, yián Arkana, zoilla diya yián Arkan. Uikká no hoi bái, yián ikká hoile mottor, añáttu ódon añáttu fozul mata mata foribo. Te etolla onoráre eddur gorí yián bóle de tuáñra yián funi faijjó. Zoilla diyar mazé ki ki goijjó hoódde, ki ki gorór hoódde, iín to tuáñra dekór. Te Suaña diyar mazé hone gorór hoódde, iín ó dekór. Lal diyar mazé hone hone fakkár, iín ó dekór. Buijjó niya? Tóile hotá ikká no zai, yián eddur óile funi faijjó, buzí faijjó. Bangladece taráre akkuare diye, tará de asé mili zuli óre híyan goródde héndilla ari. Tóile yala last part or mazé ekkán gorí óre onorá Rohingya zati, yián cúruttu abar de hotá ekkán fisóttu fori giyé goi, onorá cúndor gorí óre funiba buli óre acá gorír. Ar cúkuran jazakallah khair. Arkanor mazé asé de baf báiyain, maa bóinain, zedún asó, hókkolla baf de tarár moksud zin asé, híinoré no, saçu mari ókkoloré no, saçu mari ókkoloré no. Hás gorí duniyair mazé zedún Rohingya asó, dua goijjó, muúntu zobordos maramari solibó de héndilla hóbor ókkol asé. Muúntu Mog bagile beci hótornak maramari solibó mac ibár mazé. Tóile onorá cúndor gorí demagor mazé loiba, dua goríba, hár maa bóinain, baf báiyain, nizor Arkanor mazé nizor sína lagai di ham gorédde hétararé onorá modot goríba, ítararé, ítarallá dua goríba, hétarar hóbor gorí rakíba. Yián óilde añár torfóttu last duar aros, onorá dua goríba buli acá gorír. Tóile cúkuran jazakallah khair, Allah taala hár beggúnoré nizor hók loiyóre hókore hók sinibálla, Mog bagire baba no dhakibálla Allah taala toufik nosib gorouk. Ar zetarare moór mari félaiye hétarare honóttor mazé tuáñra hédayotolla dua gorón báiyain, Allaye dibar de hédayot ín Mog ói giyé goi. Ítarare Mog hoilé honó hotá cók cúba udda nai. Mog bagire ze niki faida gorí dibo, Mog bagire ze malada dibo, tuáñrar maa boin rep goijjé, tuáñrar mosjid madrasa Islam dóngco gorí félaiye de thaimor mazé Mogore ze niki support goríbo, híte óilde kafer, lal kafer. Hoi ai moloi honnoi, honnoi hoi ai bidi. Híte óilde lal kafer. Direct hoiyum de, alhamdulillah hoiyum de. Cúkuriya báiyain, bec kom óile maf gorí diyo. Hotá sorgi boito dahá zar. Cúkuran jazakallah khair. Fúniya buziya zedún asó beggúnoré añár torfóttu maa boinain baf báiyain. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.